Kadokave khei lapen jutangji bat kachinghon thek korte ingjir, kethe keding do-an aphanta pu-an arni pen pini arni kimi akardom nangli pajirlo, kardom. Pini neli penang an cherdinglo apot masapso hijir esangsi hirpon pen parju-ikji aphan chesik-iklo. Hirjir lake nonke arkoi chiklo ta kejutsi lo pini anke. Lasi arkoi chiklo pen kachekak un-erem, ilitum choklem chodam lapen kachinghon. Arkoi chiklo ahut ilitum asenbon angthek kachibitang an peprai ingtung terem lapuson lamthe hui pensi pini hirjir neli peman ponji. Hirjir tokte lang pu on the spot si ning kere pen pahan chaponsi neli hirpon-ikpo. Tangte pangcheng lonang lapen chokche kelele long ke nanglitum le diya-ik pen puthot nangpakingdun-ik thudet non. Tangte peder depin pen jumi juno sitame hirjir le non arju pon-ik nang. Chekak ingtungte thi. Ahirjir meno lake. Chekak ingtungte thi nang pen. Nang ke arkoi nang son amanai arni choklem chodam ahut ning pangsam tekang ko-an lo neke. Non nang pen kachekak nangji puke neri masap nangkeloji nangphan ning hanghepi. Arkoi chiklo ahut along along alangsun li kejui dam. Alang buku pupe. Langso kangthu pupe. Muluk muluk arat pen langroi pen kethur ang-ui along itum ining alam kachepachoi. Non puta laso kachinghon amek ining arlo do. Nang pen ke masap chekak ingtungte. Arkoi nangle nephan nangchepadi kangdet pusita neke thangthang ke rit langdunpo sita arkoi nang pen halaso amanai klopleng kloklar ajo phisar phusar pen hongchelam along chongmi tahuk lum pen li tomo kachethan, tomo kimi ketok alamjir ke ne kaite ne un-e. Nang son pirthe nangkehir, nang son choklem chodam atovar nangkethan pon kepame. Sok roi det pen hacha kekan angthun, jutang jubat abarim aron nang pen kacherap lok itum cheng muri pongsi angdi pen khei apharman, jutang apharman, hamphang rong rup ajo isi isi asinsap le kebi tekang ke arkoi nang pen kachekakji pu ne masap ta un-e det khangjang. Nang ke ne pen nangchepadiji aphan tovar chepan-etlo tahai pu. Mate nangphan arnam ta nang ke apor chok tanglo pu pen kedo alu nang rideng along nangpale-etlo tahai pu. Ta nening arlo kedo apirthe along pen ke nang mantu ne ta helo ni lahenlo arkoi nang pen ne. Nang kedobom amanai ahut samphri aphan nangkehang. Atur adap lote nangkelang dang pen ketur thudang an. Ne kai kangting nangkesai tekang. Ne kopusi nangphan nangchorori det unji. Kopusi ne nangphan nangtene unji. Arkoi. Nang pen ne kacherap. Thedung binong. Nang ningkan kimi aphan, Karbi arat aphan non kevangji thangthang chiklo. Laso amanai ta nangsinsap nangchebidun tu dei, ne nangphan masap nangchekang tu dei.